bini na otro edicion di Time Out. Awor den Time Out nos un gran honor tin hunto cu nos, directamente for di Marseille, Francia, Mikel Schreuder den e prome programa pa Mikel y pa natacion den en Time Out aki. Laga nos bay un Time Out cortico asina cu nos bin back, nos tin Mikel Schreuders. Televidente, danki pa keda huntu ku nos nos huntu ku Michelle Schreuder. Michelle, bona nei. Bon aña 2023 pa bo i bo henter bo famia i tur bo delegashon ku ta bo tras den momentonan aki. Ban repasá 2023 pa bo, pero bo mag deseá bo hendenan bon aña ainda. Merci Claret. Um, mi kier bisa un bon aña, feliz aña nobo na tur hende ainda. Spero e celebracionnan a bai bon, anto segur ku famia, anto felicidad. Pero masha danki. Um, Tremendo, tremendo. Ban repasá 2023. Konta nos kiko bo tin den tapara pa 2023. So mi ta kere den aña 2020, of aña aki 2023, nos, mi ta bai tin tres competencianan hopi importante, wel pa mi, tambe pa Aruba, nos ta bai tin e Weganan Centroamericano y del Caribe na juni, cu lo ta na El Salvador. Um, nos ta bai tin e Campeonato Mundial na Japon na juli, anto despues na oktober nos ta bai tin e Weganan Panamericano cu lo ta na Santiago, Chile. N'e momentonan aki, Mikel, bo tin tempo bo bo a klasifiká kaba Weganan Olímpiko? No, so eigenlijk e tempo klasifikatorio ofisial ta bai a habri na yüni aki, òf por ta segun mi na mart, pero no, mi no tin e temponan, pero mi ta hopi serka di e temponan si. Anto ya, mi ta spera ku Na un di e competencianan aki mi ta bai yega na e tempo pa clasifica na pa e pa e Olimpiadanan. Wak, bo bo sa kiko e Olimpiada ta, bai pasa den Olimpiada kaba, bo sa kiko ta exigi di bo. E tres e tres weganan aki lo bai bira bo stepping stone. Pa tur tres bo ta bai prepara mes duro? Mi ta kere pasobra nos tin e CAC ante wega e campeonato mundial nos ta bai tin nan basta cerca di otro segun nos tin tres siman entre otro so mi ta kere pa haci nan tur dos na 100% bai ta un tiki duro pero ban bisa mi ta bai kere purba haci Ban bisa 90% na e prome anto 100% na di dos pasobra mi ta kere na Japon e ta bai ta un miho nivo un nivo mas halto ku lo por yuda mi un tiki miho pa yega e e marka pa e weganan. Wak, den den ranking mundial, di kuantu bo ta rankeá den momento aki den natashon? Den bo spesialidat? Mi ta kere mi ta kere den 2022 ku 2023 huntu mi ta kere Sigur top 50 di mundo. M'a yega na Campeonato Mundial aña pasá di djesinku den shen freestyle. Claro no ta tin tur hendenan, pero mi ta kere mi lo por ta den top 30 por ta den e evento di 100 free. Pero ja, mi ta spera pa por subi esey un tiki na e weganan of competencianan cu nos tin e aña aki. Ey, ta bon pa bo splica, no? Kico ta nifica subi den ranking mundial? Pasobra e no ta cay fi cielo, un ta bisa, ey, mi ta core, mi ta mirando full speed awe. E preparacion, conta nos, conta nos. Wel, sigur, e ta eigenlijk, mi ta kere, semper ora bo haci un bon prestacion na un level mundial, cu bo ta drenta den e top rankingnan di mundo, e ta algo bon, pasobra bo ta sinti bo mes bon, pasobra bo bisa, ok, mi a traha, bo a bisa 10 aña, 15 aña, tur dia duro, mi a haci tur cos pa mi sport, anto finally e ta paying off. So bo sa, e ta un alivio pa bo sa cu tur cos cu tur cu bo a traha duro den tur e añanan cu bo a haci, tur e sacrificionan cu bo a haci, tur eseinan ta paying off. Anto ya, ta un tambe un honor pasobra na Aruba, Aruba ta asina un pais asina chikito cu nos por mustra Aruba riba e, como bisa, e den e topnan di mundo ta algo fantastico. Sigur, sigur. Televidente, laga nos bay time out cortico asina cu nos bin back. Nos ta conversando cu nos campeon di natacion, Mikel Schreuders. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian Flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian Flag. Discover the goodness of milk from Holland. Nos kier pa bo sa cu abo a yuda cambia bida di hopi hende. Bo a yuda crea sonrisanan real y momentonan inolvidabel. Abo a yuda sostene e desaroyo continuo di nos deporte, cu proyectonan inovativo y progresivo pa nos comunidad. Ta abo ta esun cu a yuda motiva nos muchanan pa sigui move y eherce nan maximo potencial. Bo participacion na Weganan di Lotto e Loteria di Aruba ta contribucion garantisa na deporte di Aruba. Danki pa yuda cambia bida. Lotto e Loteria di Aruba. Cambiando bida. E-Post. Happiness comes in packages. Televidente, danki pa keda cu nos. Nos ta hunto cu Mikel Schreuders directamente for di Marseille, Francia. Mikel, bo sabi di conta bo algo cu a pasa, a pasa tempo ta 18 aña, 12 aña, bo cuminsa landa. Anto mi a puntra, mi ta acorda mi a puntra Santi Esteban, Ismael, ¿quién es ese muchacho Schreuders? El a bisa mi, oye, Claré, esa es su manera, no? Él va a ser el próximo campeón de Aruba. Él va a sacar la cara de la natación de Aruba. Tiene la vista. Contanos, kico Ismael tabata pa bo, a nifica pa bo. Ja, mi ta kere di jong caba, ora mi a caba muda Aruba, si mi tin 10 of 11 aña, mi a cuminsa train cune, anto eigenlijk el a haci tur mi preparacion juvenil mi a haci cune. Mi ta kere ta un di e razonnan cu el a desayora mi asina bon, un di e razonnan cu mi ta asina bon awor aki, pero hasta awor mi no ta training bou di dje full time, pero ainda mi tin un bon relacion cune, ainda e ta yudando mi hopi. Ora mi bay Aruba of nos ta bay competencianan, semper e ta ey pa mi of pa ekipo di Aruba tambe. Pero ya, nos tin un bon relacion, anto mi ta kere esey tambe ta un algo bon pasobra mi e. mi tin konfiansa kuné, mi semper sa ku mi por konfia den dje ora mester di konseho promé ku race òf despues di race eseinan. So mi ta hopi felis di tin e manera un un coach den mi bida, anto tambe manera un un amigo ban bisa. Ta un rol basta grandi den mi bida eigenlijk. Bo sa or ki ora bo ta ki ora bo ta un hende ku ta hole of mira talento? Ora uno, bo ta un experto den loke bo ta hasi, bo ta bon den loke bo ta hasi i e ora ei bo ta bai ta hole i mira talento. E hecho ku el a mira bo for di chikito no ta ta kasualidat, e tabata sa, el a proyektá bo kaba dor di mira bo ku edat asina yòn i mira bo awe Mikel, bo ta den e, pa nos bo ta esun di mas grandi ku tin na Aruba, sigur sigur, pero bo ta bo ta bayendo den e galardonnan grandi di mundu. Sí, sigur. Anto, ja, nunca, mi, mi no ta kere, nunca no echt a bisa mi desde jong, bosa, ah, bo ta bai ta e next star. Anto, mi ta kere, esei ta bon tambe, pasobra tambe mester keda ku un tiki humbalidad den bo bida. Pero, ja, mi ta kere ta algo bon, pasobra e semper tin confiansa den mi, den desayorando mi. Anto ya, ban bisa pa Aruba sali riba un nivel asina halto den natacion of den tur otro deporte mes ta algo hopi grandi, anto spera nos por yega un tiki mas leu, anto ya nos bai wak unda e carera deportivo ta bai yega e pa ta bai subi e pais Aruba riba un podium of riba un top ranking. Wow. Nos bai wak. Wow. Ey, Ismael ta streng? Awor aki ku mi mi bai bisa no. Mi ta kere ora mi tabata yong eigenlijk basta si. Ya mi ta kere streng den un manera un bon streng paso ya ora bo ta yong bo no ta bo no ta echt gusta skucha of kiko e ta bisa bo ta manera ok esaki no ta nada pero Mi ta kere ta un streng den un bon manera ku bo mester disiplina, bo mester e ta e ta disipla disiplina bon. Anto awor aki ya mi tin un un nivel mas halto, un edat mas bieu tambe, so nos tin un relashon bon. Anto ya awor aki mi por bai serka dje, ok mester di konseho, ok kiko mi mester hasi kinan, kiko mi mester hasi nan, kiko mi a hasi fout, tur eseinan. Anto Awor aki pa mi e no ta streng pasobra ya mi ta kere nos tin un un kompreshon ku nos ta riba e nivo alto kaba anto ya no mester di e e baby steps nan i kritamento mas. Televidente ke honor den Time Out awe komo den e prome programa di nos amigo Mikel Schreuder un di nos no e top atleta den natashon aki na Aruba ku den ultimo añanan aki wow Aruba e manera ki ta esun di mas grandi ku nos a yega di produsi. Ke honor. Awe den Time Out, directamente for di Marseille, Francia, Mikel. Mikel, masha danki hermano, tur clase di suerte den binti 23. Ojalá cu 2023 bira e aña grandi cu tanto abo mes ta spera. Thank you very much.